Herkese merhabalar. Bu videomda sizlere FreeSound kablosuz speaker'ı tanıtacağım. BİM'e gelen bir ürün. Bugün satışa sunulmuş bir ürün. Ne gibi özellikleri var? Nelerden burada gördüğünüz gibi teknik özelliklerinden bahsedeyim. Bluetooth'ta 5.0'ı kullanabiliyorsunuz. Batarya 1200 miliamper gördüğünüz gibi. Hoparlör gücü 5 watt olarak görünmekte. Şarjda aynı şekilde görünmekte. Burada FreeSound'un özellikleri, kablosuz speaker'ın özelliklerinden bahsedeceğiz. Burada cevapsız çağrılara, yani çağrılara cevap verme özelliği var. 10 metre mesafeye kadar gördüğünüz gibi bunu kullanabilirsiniz kablosuz bir şekilde. Uzun pil ömrü var. Yani 3-4 saatlik bir çalma yapabiliyorsunuz. Müzik veya film veya herhangi bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Her türlü cihazda, tablet, telefon, akıllı cihazların hepsinde de bunu kullanabilirsiniz. Ve üründe ciddi bir güçlendirilmiş bas sistemi var. Bunu zaten çalıştırdığında anlayacaksınız. En önemlisi, bu da muhtemelen yorumlarda da sürekli sorulacaktır. Suya dayanıklı mı diye. Evet arkadaşlar, bu ürünümüz suya karşı dayanıklı bir ürün. Önemli bir özellik bence. Daha sonrasında USB bellekle uyumu var. Normal klasik USB'lerle de bunu, telefonunuzu şarj ettiğiniz USB'lerde de kullanabilirsiniz. Şarj yapabilirsiniz. Ve diğer bir özellik ise kablosuz bağlantı sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda kablolu bağlantı da yapabilirsiniz bilgisayarlarınızda. Bu özelliği de kullanabilirsiniz. Şimdi kutunun açılımına bir bakalım. Kutuyu çıkardığımız takdirde şöyle yine bir kutuyla karşılaşıyorsunuz. Ve de normal bir hediye paketi gibi karşınıza geliyor. Şu şekilde ürünümüze bakalım. Şöyle buraya dökelim şu şekilde. Şöyle bir kullanma kılavuzumuz var. Gördüğünüz gibi Türkçe olarak. FS08 olarak adlandırılmış ürünümüzün adı. FreeSound 08 gibi düşünün, o şekilde zaten. Burada da özelliklerine şu şekilde bakabilirsiniz. Garanti şartlarına falan hepsine buradan bakabilirsiniz. Bunları kendiniz detaylı inceleyin. Şu genel bakış kısmına mutlaka bakın. Bakın şarj giriş kısmı nerede? Şuradan yaklaştırırsak göreceksiniz. Şarj giriş kısmı, USB girişi, micro SD kart girişi ve AUX girişi olmak üzere burada gördüğünüz gibi tam 4 farklı giriş görülmektedir. Daha sonrasında şimdi şu kısımda, şunu da açalım hatta. Buradan göstereyim sizlere. Şu üst kısmında da şuradan kullanma kılavuzundan da anlaşılacağı üzere burada çeşitli seçenekler mevcut. Artı eksi ses açma ses kısmı bilindiği üzere. Şuradaki kısım açma kapama düğmesi. Buradaki M yazan kısım müzik çalar USB, AUX ve mod değiştirmek için kullandığınız bir kısım. Ortadaki kısım ise yaklaşalım, şu şekilde görürsünüz. Durdur, devam et ve arama cevaplama kısımlarında şu kısmı kullanacaksınız. Ve çok güzel bir kısım var. Ben onları size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde baktığınızda hiçbir tarafta USB yerini göremiyorsunuz. Bunu çok güzel bir şekilde gizlemişler. Kötü bir görüntü olmaması açısından şu şekilde bir gizleme kısım yapmışlar. Bunu şu şekilde şarj kısmını takıp kullanabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Yine aynı şekilde buradan USB kısmının diğer kısmını da takabilirsiniz. Şunu da adaptör kısmına taktığınız zaman şarj olacaktır. Gördüğünüz gibi. Şu da AUX girişimiz. Kablosuz olarak da aynı zamanda bunu kullanabilirsiniz. Telefondan da bilgisayardan da her türlü kullanımını yapabilirsiniz. Ve şurada da yaklaştıralım biraz. MicroSD kısmı var gördüğünüz gibi. Buraya da kartınızla beraber yapabilirsiniz. Bu kısma flash belleğinizi takıp müzikler de dinleyebilirsiniz aynı zamanda. Onu da belirtmek istiyorum. Şu normal USB. Biraz önce şu taktığım kısım aslında USB olarak kullanacağınız bir kısım. Bu kısmı kapatıyorum. Ve şimdi bağlantımızı sağlayalım. Şimdi açma kapama kısmı şurasıydı. Şöyle basıyoruz. Böyle bir ses geliyor. Gördüğünüz gibi bu sesi duyduğunuz zaman açılmış demektir. Şurada Bluetooth seçeneğini görüyorsunuz telefonda. Şimdi Bluetooth kısmına tıklıyorum. Karşıma çeşitli seçenekler gelmesi gerekiyor. Bakalım. Ürünümüzün adı neydi? FS07. FreeSound 08 şeklindeydi. Buradan o ürünümüzü arıyoruz. Gördüğünüz gibi FreeSound FS08 uzun şekliyle yazmış zaten. Kullanılabilir cihazlar olarak görünmekte. Eşleştirme yapıyoruz. Bu sesi duyduğunuzda eşleştirme tamamlanmış demektir.
Burada da şuradaki bir ışık görüyorsunuz. Mavi şekilde yanması gerekiyor. Ekrandan ne kadar görünüyor bilmiyorum. Evet, görünmekte. Daha sonrasında şimdi telifsiz müziklerimizden birkaç müzik dinleteyim. Ve de bunun sesine de aynı şekilde bakmış olursunuz. Bu şekilde gayet güzel bir bas sesi var. Rahatlıkla kullanabileceğiniz. Fiyatı 49 TL. Gördüğünüz gibi ürün gayet başarılı. Fiyat performans açısından ben gerçekten başarılı buldum. Bu ürünlerden tabii ki çok daha iyiler var. Fakat 150-200 lira civarlarında fiyatları var. Ondan dolayı ben size tavsiye ediyorum. Herkes deneyiminde yine yorumlarda yazarsa güzel olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hala abone olmayan arkadaşlarımız varsa onlar da abone olurlarsa sevinirim. Teşekkürler.